Hai. A few moments later. Hi guys, my name is Baim and welcome back to my channel. Oke guys, kali ini kita lagi jalan-jalan di bursa atau bazar mobil second terbesar di Kota Batam yang berada di Lotte Mart Batam Center. Itu guys, Lotte Mart Batam Center. Nah ini dia guys mobilnya, banyak banget guys. Jadi guys kita akan review mobilnya satu persatu. Mobil yang ikut di bursa bazar mobil bekas terbesar di Kota Batam ini guys. Nah mulai dari sini guys, ini dia Rush TPS 2010 Matic. Nah, ini Rush 2014 Matic guys, TPG. Ini dia penampakannya. Di sebelahnya juga ada apa ini, Toyota ya, Avanza Veloz 2014 Matic. Oke guys, kita lanjut. Berikutnya ada Avanza Veloz Luxury 2014. Yang tadi Veloz biasa aja guys, yang ini Luxury. Ini guys Xenia Deluxe 2014 Matic. Di sebelahnya juga ada Avanza Veloz 2013. Keren guys pokoknya. Ini ada Avanza Veloz 2014 juga, harga 135 juta. Oke guys, ini Swift, Suzuki Swift 2011, R3 2016, dan ini dia Fortuner 2012. Oke guys, kita akan lihat guys. Oh, ditutup guys. Ini Fortuner model lama guys. Ini R3 nya guys. Sangat banyak banget guys mobilnya. Jadi ini bazarnya berada di depan Lotte Mart, grosir Lotte Mart yang berada di daerah Batam Center, atau tepatnya di depan Kimia Farma Batam Center, atau di sebelahnya hotel Panggilan. Di sini terdapat beberapa merek mobil yang ikut di bursa atau bazar mobil second ini guys. Ada Daihatsu, Nissan, Suzuki, dan Avanza. Jadi tinggal dipilih. Oke guys, kita akan review yang di sebelah sana. Nah ini guys, di sini nih banyak nih guys. Ini yang dari belakang banyak banget guys mobilnya. Oke guys, jangan lupa di subscribe vlog jalan-jalan kita kali ini. Jalan-jalan ke bursa atau bazar mobil second terbesar di Kota Batam. Oke guys, sekian dulu vlog kita kali ini. Jangan lupa di subscribe, like, share, and comment. Oke, see you, bye bye. Assalamualaikum.